Nah, ini selanjutnya mungkin part kelima ini ya. Saya potong bagi dua ya, tapi ini saya boleh hasil potong sendiri, tapi saya agak sedikit kecewa ya. Saya lempar ke tukang aluminium, hancur bro. Ya, jadi tukang aluminium saya kira profesional dia dalam motong, setiap hari berkecimpung di aluminium. Jadi saya serahkan ke dia, saya bayar, potong bukannya benar tapi malah hancur ya. Jadi pengalamannya, moral of the story adalah walaupun dia bermain di aluminium belum tentu dia profesional itu ya dalam hal memotong aluminium. Hancur bro, rugi 200.000 nih satunya ya, satu begini 200.000 dibagi dua, hancur. Jadi moral of the story, walaupun dia bermain berkecimpung di aluminium, suruh motong aluminium saja gagal ya. Akhirnya saya potong sendiri. Tahu begitu mendingan saya potong sendiri ya, karena rugi itu, rusak. Saya potong sendiri pelan-pelan, saya pakai air, bagus hasilnya. Memang memakan waktu. Kenapa saya serahkan ke tukang aluminium? Karena saya nggak ada waktu, lagi ada kerjaan. Jadi saya titipkan ke tukang aluminium di Jelambar, suruh dia potong. Pas saya balik ditinggal, bukannya bos udah dipotong, hancur tau-taunya ya. Jadi jangan terlalu percaya terhadap pekerjaan orang yang sudah profesional, lama berkecimpung di main aluminium, suruh motong aja nggak bener ya. Oke lah, makanya riset itu mahal ya, nggak murah. Oke, sekarang langkah selanjutnya adalah kita tinggal ngelas aluminium nih. Saya juga kemarin berpikir mau ngelas, kita kasih tukang ngelas yang jago aja nih di bidang aluminium gitu ya. Tapi melihat heatsink saya hancur, saya lebih ragu lagi. Lebih baik kita kerjakan sendiri, karena saya juga suka learn by doing. Saya tidak percaya dengan orang lain sebenarnya. Sifat saya seperti itu. Jadi lebih baik apa yang kita kerjakan sendiri dan menjadi pengalaman ya, learn by doing. Kita tahu know-how-nya bagaimana cara potong supaya tidak hancur. Buktinya bisa, tapi orang yang berkecimpung bermain di profesional aluminium tidak bisa. Ya, kita akan belajar. Saya juga belajar nih, mencoba melas aluminium. Bagaimana caranya kita bisa ngelas. Ngelas itu dalam arti si ini bisa nempel di sini ya. Bermodalkan YouTube saja saya juga, tapi di YouTube pasti penuh trik. Saya pun bikin video tidak 100% dibuka gitu ya, pasti penuh trik. Nah, kita dari situ kita harus belajar, jadi kita dapat pengalaman ya. Jadi segala sesuatu yang masuk di YouTube memang kita lihat gampang, tapi prakteknya tidak semudah itu ya. Jadi kita akan mencoba melas aluminium. Untung saya import waktu itu heatsink bentuk begini 10 biji, rusak satu ya sudahlah ya, kita coba lagi. Namanya juga riset, butuh biaya, tapi ya kesel aja gitu ya, 200.000 melayang. Jadi kita akan mencoba melas aluminium. Sebelum kita las, ini harus digosok dulu nih. Ini kan ada catnya itu seperti powder coat gitu ya, powder coating ini. Jadi mesti dikerok catnya, jadi bener-bener kelihatan aluminium. Kita panaskan, tempelkan lah seperti timahnya itu, jadi dia bisa menyatu. Teorinya begitu, tapi prakteknya saya tidak tahu itu ya. Jadi akan saya videokan nanti selanjutnya. Makanya jangan lupa subscribe, follow channel Juragan Lampu, karena ini termasuk hobi juga kita jual barangnya. Karena kalau Anda nggak hobi, nggak mungkin Anda mau seperti ini, habis duit banyak, biaya banyak, LED-nya modifikasi segala macam gitu ya. XHP 70 second generation menurut saya paling terang saat ini. Mungkin ada salah satu lagi chip lain, SST Luminous 90, tapi saya belum nemu ya. Dan saya juga belum mencoba beli chipnya mau ditaruh di sini, karena chipnya mahal sekali bro ya, mahal. Ini aja 275 kalau nggak salah ya. Kita memodif satu bohlam begini aja, bohlamnya saya sudah 500, belum termasuk biaya
beli ini itunya ya. Jadi ini boleh dibilang ya hobi yang saya publikasikan. Oke, terima kasih. Jangan lupa subscribe, tonton terus channel Juragan Lampu. Nanti akan saya update. Terima kasih. Ya, ini kita sedang mencoba ya ngelas aluminium nih. Di sini ada nih upilnya ya. Dari rod ini nih kita bakar. Nah, dia nempel di sini, nggak tahu nih ini nempel apa enggak. Kondisinya panas. Jadi kita tadi pakai seperti nyolder, pakai torch. Nah, ini torchnya seperti ini. Nah, kita bakar terus ya. Jadi seperti nyolder timah, tapi ini nggak tahu nih nempel apa enggak. Nah, akan kita lakukan sama di sini gitu ya. Di sini nih. Di sini. Jadi supaya dia nempel. Ya, suhunya harus tinggi sekali, sekitar 400. Jadi mau nggak mau LED harus dicopot dulu. Gitu ya. Nah, ini saya nggak tahu nih nempel nggak. Oh, nggak nempel. Tuh, copot ya. Jadi susah, nggak gampang ngelas aluminium ya. Mesti bener-bener bersih. Ini sebagai bahan tempelannya, bakar terus gitu ya. 400 derajat, saya nggak tahu tuh 400 derajat. Timah kan 200 derajat meleleh ya. Aluminium ini 400 katanya suhunya. Jadi mau nggak mau ada yang komponen karet, LED semua harus dicopot dulu itu. Kalau nggak rusak gitu ya. Jadi ini percobaan pertama, belum berhasil. Kita akan coba terus gitu ya. Pakai torch. Saya tadi pertama pakai yang ini, ternyata mungkin suhunya kurang ya. Pakai yang ini lebih temperatur lebih tinggi, lebih lancip, tapi copot tadi ya. Kita akan coba terus sampai berhasil. Oke, terima kasih ya. Kita mencoba lagi, kita bakarin terus sampai panas. Nanti kita akan coba templokin ini rod ya di sini. Kalau lihat di video di YouTube sih gampang banget ya. Panasin dikit terus cair, nempel lah. Prakteknya, waduh, saya udah ngisi torch ini 2 kali nih, gasnya habis. Belum mau nempel tuh. Udah 1 menit 20 detik nih. Berhenti dulu deh ya. Cek suhu. Baru 70. Mesti 400, baru 74. Berarti torchnya kurang gede nih, nggak dapet suhunya. Baru 74 derajat. Yang nggak bakal meleleh ininya, rodnya. Kalau orang Indonesia di Bukalapak jual tuh, dia punya cairannya katanya. Ditetesin cairan itu, didiamkan, dia kemakan. Bahan aluminiumnya seperti mencair ya, kayak HCl mungkin atau apa, saya nggak tahu tuh. Kalau seng, kalau menurut babe saya, seng bisa pakai HCl di solder. Tapi kalau aluminium katanya tidak bereaksi terhadap HCl ya. Jadi makanya saya agak bingung juga. Nah, ini gasnya habis nih, makin mengecil. Habis gasnya.
Ya, kita coba bakar terus ya. Baru 84, 81 derajat doang. Oh, 91. Belum nyampe 100. 92. Ya, bagi yang berpengalaman coba pernah melakukan las aluminium bisa sharing ke saya bagaimana caranya supaya kelihatan lebih mudah ya. Nyatanya prakteknya nggak semudah yang dikira. Kalau lihat video gampang, kenyataannya nggak. Rodnya ini sendiri pun tidak mau cair tuh. Oh, tidak cair-cair. Berarti suhunya kurang tinggi. Oh, dia cair tuh. Ini kurang tinggi suhunya, kelihatannya nggak menyatu tuh. Jadi supaya menyatu kan kita harus cairin aluminium ini dengan cairin ini. Jadi seperti kita nyolder ya, timah ya. Gagal kelihatannya, tapi saya akan mencoba terus. 100 derajat, air baru mendidih 100 derajat. Ini perlu 400 derajat katanya. Mana caranya? Ya, oke lah, nanti saya update kalau sudah berhasil ya. Jadi ini part kelima kalau nggak salah. Terima kasih telah menyaksikan.